Син, оғым, ноға хысхырбинчазың? А, аның пабазы тракторист! Пір інең солчалар Айосканың аркас. Кибелісті піди ӧттігі тыды хығырып, аның сағызын кӧңнін читір пирері «Чылтызахтар» марығның пу номинациязының ӧӧн пӧгіні полча. Чарғыҷылардаң пасха кӧрігҷілернің хайиин тартып аларға кӱстенгеннер олғаннар паза чииттер. Пу арға мӧрейнің полған на араласчызын таныхтирға кирек. Хыйғаҷахтар хакас тілінең уғаа чахсы чоохтанчалар. Ідӧк чайаачы оңдайларынаң ӱлезерге харасчалар. Пу сцена сығар алнында марығ араласчылары постарының муниципальный пӱдістерінде ирткен таллағларда артыхтары полыбысханнар. Чарым финалына хакас гимназиязынзар килгеннер. Иҷемнең хада пос ибде чоохтасчабыс. Минің школада хакас тілі пар, и мин хакасский класста ӱгренчем. Анда прайзы тадар тілінең чоохтанчалар. «Чылтызахтар» кибірлі тӱрк пічиине паза культуразына чарыдылып иртірілчеткен марығ. Аны Хакас хазна университедінің Соян-Алтай тюркология институды 12 чыл мының алнында сағынып алған. Амды пу проект Ӱгредіг паза наука ідӧк национальный политика министерствозы хабазиинаң чуртасха кирілче. Чылдаң араласчылар саны хозылча. Хайзы олғаннар паза чииттер нинҷе-нинҷе хати аралазарға маңнанғаннар. Мин позымнаңар будущийімнеңер кӱстенчем. Туңмаларымны кӧдірерге. И позым паза кӧдірінерге. Пу чуртаста хайди сидік, аның ӱчӱн ӧртінзер кӧдірчем позымны. Пу кӱн марығ чарғыҷыларына ікі номинацияҷа иң артыхтарын таллабызарға кирек полған. Ниик полбаан, кибелісті ӧттіг хығырарында ла 27 оол-хыс араласхан. Асхыс аймаандағылар пу киректе иң чахсы кӧрінгеннер. Сӧстерні орта адапчалар, пілдістіг, пу олғаннар пос тілін пілчелер. Пии аймаандағы Хызыл Хыр суғдағылар даа халбааннар. Хайдағ иптіг чоохтағлар, олох туста артисттер, матырларының омаларын морсымнығ толдырчалар. Мин сағынчам, тӧреен тіл, ол пістің позыбыста кирек поларға. Піс пірее парыбысса пірее чирзер, анда тадарлар чоохтасчалар, а піс оларны піл полбаспыс, ниме олар чоохтасчалар. Пірее ниме сурабызарлар, піс оларға нандыр полбаспыс. Сіліг оломох хынығ чардығы ирткен ойыннар турғызарында. Мында 12 чайаачы тоғыс кӧзіділген. Чайалған омаларның тонанҷығы, чазанҷыхтары, ойынның декорациялары уғаа чахсы паза килістіре тимнелген. Мында улуғларның тоғызын махтирға кирек. «Чылтызахтар» марығда республиканың прай даа аймахтары араласханнар. Иң ыраххы Орджоникидзе аймаа даа тастыхти халбаан. Хакас тілін пілбинчеткен палаларнаң сидік тоғынарға. Но че олар прайзы нимес, но палалар хынчалар, мында пӱӱн пістің орыс палалар полғаннар. Чоохтанчалар, кӱстенчелер. Марығ чарғыҷыларына ікі номинациядаң пис кізі паза ікі ӧмені таллирға киліскен. Артыхтары устарын марығның халғанҷы чардығында кӧзідерлер. Ол иртер 18 октябрьде. Чиңісчілерні, чылтызахтарны тізең, таныхтирлар 19 октябрьде Чиңіс культура кінінде 14 часта.